Cintaku, kau begitu indah. Kau membuat diriku akan selalu memujamu. Di setiap langkahku, ku kan selalu memikirkan dirimu. Tak bisa ku bayangkan hidupku tanpa cintamu. Janganlah kau tinggalkan diriku, takkan mampu menghadapi semua. Hanya bersamamu ku akan bisa. Kau adalah darahku, kau adalah jantungku, kau adalah hidupku, lengkapi diriku. Oh sayangku, kau begitu sempurna, sempurna. Kau genggam tanganku saat diriku lemah dan terjatuh. Kau bisikkan kata dan hapus semua sesalku. Janganlah kau tinggalkan diriku, takkan mampu menghadapi semua. Hanya bersamamu ku akan bisa. Kau adalah darahku, kau adalah jantungku, kau adalah hidupku, lengkapi diriku. Oh sayangku, kau begitu sempurna, sempurna. Janganlah kau tinggalkan diriku, takkan mampu menghadapi semua. Hanya bersamamu ku akan bisa. Kau adalah Karena petunjuk dari keluarga menyampaikan bahwa sudah bisa kita mulai, maka kita akan segera mulai kegiatan kita pada hari ini. Sebelum saya membacakan tertib acara yang akan kita laksanakan pada hari ini, maka terimalah salam saya dalam bahasa dari kita Nias. Ya'ahowu! Salam! Selamat tahun baru! Baik, terima kasih. Yang saya hormati keluarga besar yang melangsungkan pesta pernikahan pada hari ini. Yang saya hormati matua, sibaya, dan sadudu. Yang saya hormati fasiulu dan fasiila, baik dari Desa Simalawa maupun dari Desa Hilidohöna, Kecamatan Siduairi, Kabupaten Nias Selatan. Yang saya hormati Bapak-bapak Kepala Desa, baik dari Desa Simalawa maupun dari Desa Hilidohöna, Kecamatan Siduairi, Kabupaten Nias Selatan. Yang saya hormati unsur rohaniawan dan segenap pengurus gereja yang ada di Desa Simalawa. Yang saya hormati tokoh agama, tokoh adat, dan tokoh masyarakat. Yang saya hormati seluruh perangkat desa se-klaster Simalawa. Nifosumange fefu domema moroi ba Hilidohöna, Kecamatan si dua öri. Dan teristimewa kepada para undangan kami yang hadir pada saat ini. Izinkan kami membacakan tertib acara pada pesta pernikahan Intan Permatasari S.Kom. dengan Erönuli Laia S.T., Sabtu tanggal 7 Januari tahun 2023. Terbagi atas empat bagian. Yang pertama, kata pengantar. Kedua, nyanyi dan doa pembukaan. Yang ketiga, acara adat. Yang keempat, pemberkatan nikah di gereja. Rumawi kedua, resepsi pernikahan. Rumawi ketiga, penutup. Pada penutup ini terbagi dua, yaitu pertama, acara adat, dan kedua, nyanyi dan doa penutup. Untuk mempersingkat waktu, kata pengantar dianggap telah selesai. Sekarang, masuk kita pada acara poin kedua, nyanyi dan doa pembukaan, ni'olohesi Zatuama SMK Ina Warna Saruma. Khö Zatuama, tabe ginötö. Lalania no owulo ndra'aga ba döimö So'aya. No owulo ndra'aga ba döimö So'aya. Tahonogö dödöda, mangandrö ita. Fa'owuloda ba döi Lowalangi Ama, ba ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Awai bua wa'omasimö ba khöma wondrorogömö si tosai wa'auri nosoma, i'otarai ba zi sangawöni ni'owi, lumalö ba zangahulö wöni andre, no ororogö ndra'aga no timba khöma ngawalö wökhö awö ngawalö gabula dödö. Ba mendrua manö wa'amate si lö na mutötöna, no öfabali khöma da'ö. Ba iada'e Tuha Yesu ma'andrö saohagölö wa'owuloma ba zi mane fa'alaŵa luo andre. Ya'ia ba mbanuama ba zi malaŵa andre, ba töra-töra ndra tomima moroi ba mbanua Hili Dohöna. No örorogö ira Ama, no timba göi khöra zi möi börö wa'abu dödö. Ba iada'e Tuha Yesu, ba zi ma'ifu tö, tebörögö acara haga ba banuasa, ba ma'andrö khöu, he ba banuasa ba zi malaŵa andre, ba mendrua manö moroi ba domima, ba mbanua Hili Dohöna. Ena'ö ya so ndra'ugö ba gotaluama ba zi ma'ökhö makha, ba ya si faudu ba zomasi ndra'ugö, na hadia huhuo sedöna lafa'ema. Saohagölö ni'andröma ha ba döi Yesu ma'andrö saohagölö wangandröma andre. Yaduhu. Dan bersiap-siap khö zanema li, he moroi ba Hili Dohöna, dan he moroi ba zi malaŵa. Dainandra Sibaya Gane. Iya. Tenga gandra Kakeu. Ya khöra Sibayau. Sekarang kita masuk pada acara poin ketiga, yaitu acara adat. Börö khö ndra mama Fasiulu, Fasiila, he moroi ba Ziwalawa, ba he moroi ba Desa Hilidohöna, fao sumange ba be ginötö. Ama Farakha Manamulö ba ya'ugö Ama Sanahamulö. Gama weniwöma börö ma so domeda. Salawa li tanö, sama liarima. Ama Duli. Lau. No Ama Duli. Me tua woni no mai osa ba öra sa zono ya'ia ga mai ita ba. He na Fasiulu, he ba na Fasiila. Ya, ya. No, Ama Duli. Me i'otarai ma töi ya so domenia ba luo hari Sabtu. Ya, ya. Ba ma tohare ma töi domeda moroi ba Hilidohö. He me odena ba na hede-hede ba na lö na mafabörögö manö-manö ma bagi mo. Aya da ma börö na hede-hede ra no. Ya, ya. Ama Duli. Lö na so no na dödömi ba. Mi'oturagö möi so ndra mada Fasiulu ba Fasiila me ziwa tö muso ziwa rasa zonoga. Ya, ya. Ida. Ira mama Fasiulu, ira mama Fasiila sato ya'aga. Mibologö dödömi khöma. Börö sindruhu ya'aga ne doa ori kane daga burba Hilidohöna, arö lolama, ba are abana tohare daga ga. Ma Sabah. Ijelöna. Haina tola me Ama Sabah, gumare ne ma khöda mada Fasiila. Ya. Na miteri khöma, abana tola kamali umali da bawa Sabah. Ma lategi khöda ira amada Fasiulu Fasiila. Ade manö. Fabana satola da manö. Ya, iya. Ama Sabah. Ira amama Fasiulu. Ade manö. Amama Fasiila. Ya, iya. Amama kepala desa. Ba ira amama suara sanema soboto. Ya, iya. Ira amama si Felezara. Tada Bali. Si önö. Ade manö. Si tölu. Ya, iya. Ma Sabah. Ba, mbae niŵa'ö namada no manukane si ila, Siwalawa. Ya, Siwalawa. Ade manö. Ba siakhi sohalöŵö ba banua Keriso. Sidu. Ba batörö göi sato ya'ira ba ira siwayara. Ya, iya. Iŵa'ö ba 20 ita mahemolu so khöma fasara dödö. Ba fasara dödö re matö Ma Sabah. Ade manö. Ba tobai na ube ba dane börö. Da mane khö ndramada, na latega khö dödönia. Ya. Iŵa'ö na fasara dödö re. Ida waktu. Ei, la, niŵa'ö. Mane-mane gumaino börö mahumalö fasara dödö. Ya, ya, hö. No, Ama Duli. Ba me fasara dödö, ba mawölö na ba börö fasara dödö. Ya, ya, hö. Ai, fa lau ndra'ugö mane-mane ba me wönö. Oturagö ba somö. No, lö na lö na mo. Oturagö ba somö na ya, ba somö. Ya, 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 hö. Ma lategi khöda ira madua Fasiulu Fasiila. Ade manö. Lau oturagö ba somö. Ya, iya. Ama Sabah. Fa'asomö amatö. Ya, iya. Amama Satolu ndra'ugö. Amama Sibaya ndra'ugö. Ya, iya. Ira kakema. Ira Si felezara. Ada mane. Ira tauda bali. Ya, iya. Ira si önö. Si tölu. Ba kepala desa. Ya. Fasiulu. Fasila. Ada mane. Börö malatege khöda ma sabah. Ya, iya. Ba ne tola da ma wano turagö fasoda. Tadi ma matö ira ma, mufusumane ma fasoma. Iya, hö'ö. Modroro, na wua zafuji-fuji. Sidu. Si fao ba zi kondra. Ya. Böli gö, erenu li ba zi sagötö fara. Ina wa ma. Ama Jule. Lau. Ba Jule. Sedunia na lö na ba aröu. Danö namada sua farökha. Iya, iya, hö. Namada khöma, adogo-dogo manö-manö. Ba börö me ba aröu matö danö namada sua farökha. Iya, iya, hö. Ba töra-töra raga-raga si biasa. Abö-abö. Batu mana mata ju jaga lau. Iya, iya. Namada sua farökha. Ia modoro bola-bola zumane. Ya, ya, hö. No ama. Bawa matama. Manö-manö ha, börö me manö-manö ha, da budaya ya no mae. Ya, ya, hö. Wah, emosional itu are-are. Mine bola ko. Ya, ya. Ngai ba ndra'o ya. Moa. Mata si ila. Dekhen mata. Ama aur tabe zumange ndra. Iya, iya. Sawati. Ba lafaigi dania bola kafore na.